togochaka amaye chinse sato ni togochaka korwase county ya Kisii awase umurwanire w'ekirugo cy'ubugavana wetrase kyama ya Kenya National Congress Manson Oyongo abaga kumerana na basae au korwase chibunge au aime county ya Kisii abo bari irayogo cya kumubwatsia nabego kumusira kwene kyabunanko irare obobuye iro chikoreta magendro imeye county ya Kisii oroboti orwase nchira yobikirano ni gotwarganire no muri kito Mildred Mumanyi. Abarai korwa Gusii baria bakurigia ekirogo cy'ubugavana nigo bagendete kubeka emerobero bene ase okurigia chikura ase county ya Kisii. Abarai baba na boda korwa chibunge inye chia Kisii county korwa Kitutu Chache South Bomachoge Chache Bonchari amona South Mugrango nigo baumerana na Manson Oyongo wekiama gya Kensi ilikora lya kumusira aseganga yayo kolia ekirogo cy'ubugavana bwe county ya Kisii. Implement ekirogo na Kisii county border policy. Amagana yuwa abaye interest rate omurubiri natokubuli abantu baito omurubiri natokara matori stage bona gato anatete kali twensi igato tige bintu biri byo gotara kekura border we katware a driving crisis. Ensemo Oyongo nairera amagendero alia aligetie gochia goikerania abamenyi ba Kisii chingaki araegwe libaga korwa county yo buna omugavana okabere ase engana enene ateba igoro yechipara nabo igogo chigokeya ebango Mimanye tuna muraiga wakana more 300 shillings every day. Every month, I go from 300 to 9 shillings. Think outside the box. Mubaisa kwerengere. Na boda turabe forever. Ekina kigaba nata getena kuna moko mali bagaida. Ase miake tano. Kero yo mwili karanstega. Na bambi tase count. Kero montaño rosu kireke wango. Oyo koligia ekirogo kyobo women rep Julie Nyanchama gatia balia bande mbaine kya okomosira Oyongo ase obochori obonene bole bosio. Shimo Oyongo na bakodrama ya. Esa bara ebonsi pitwaga koraga batori ebagote yonero de ukwano bolimu. Kaba tebiri kiria batebiri. Abagira bebona umuntu umuya no ubuzo muno kwa Yesu. Aliyo olete Yesu. Baka noito. Nanje to Oyongo. Naende ngobwati storo Oyongo egazi unatua bwati sigabana agaenda na our backbone ni mwabantu bantu ba boda ase chingaki echecho nigo Oyongo aganirie abananchi komosika omugavana okorwa Roro James Ongwae asega seria kolire nabo igokomwa amaskani aye gaguchikogendanga Gavana osoko kolira siaye asai Tumusike asa tigeire namutakara koru nende kuchimutu naende tiambate mbaye no makiku nitake kura yae Gingo reporter yega taseni Kendizi TV alietaliane Mildred Mumanyi.